Eni hayırlı sabaa çeketireriz büün, çünkü büün dä adımnêêrız taa bir eni günä, angısı bizä baaşış gibi olêr. Uyanarkana da unutmêêrız uyandırmaa kendi ii havezimizi. Sabaa hayır olsun. Derä boyunda, çayır içindä vardı bir pınar, küüyä kafadar. Küçücük onun boyu, sızantı tatlı, pek tatlı suyu. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. O tatlı sudan pek çok içildi, çok sıcak ekmek ondan yapıldı. Yanından gençlär yanaşardılar, pınar suyunda bakınardılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Suladın küüyü pek çok vakıtlar, açan grant oldu, seni braktılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Kazayak küüyündän döneriz geeri studiyamızda. Studiyamızda var musaafirimiz Darya Bratunova. Diil çoktan bizimnän birliktä genä kendi eni günü çeketirärdi. Darya nicä dä adadıydı, ani isteer gagauz kadıncasını yazmaa, hem dä bulunarkan burada kendi duuma erindä taa bir sıra gelip bizä annatmaa bu versiya için kadınca, çünkü bilersin, çok-çok soylarda var. Kendi lafını tuttu da şindi biz Daryaylan lafedecez bu temaya, angısınnan o geldi bizä. Darya, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Keyfiniz? Şen. Hepsicii islää. Sevinerim, ani sizdä dä islää olsun hep bir dä. Darya, geçän programada, açan sizinnän buluştuk, çaldıydınız "Kırmızı üzümcük" türküsünü, gagauz halk türküsünü. Bu sıra kadıncaylan geldiniz. Kadınca var çok-çok soy versiyalarda. Çalêr nicä bizim çalgıcılar, nicä artık artistlär, angıları üüsek uurda kendilerini bildirdilär. Siz dä kadınca ayırdınız. Nedän bu kompoziţiya? Var nesoy istoriyası mı, beendiydiniz bu türküyü? Var. İlk kerä bän onu işittim, konuştum onunnan, açan üürenärdim Tiraspolda. Biz, vardı gagauzlar da orada üürenärdilär, çocuklar. Da istärdilär vermää ekzamen, kimsä dirijirovanie, kimsä dä akompanement. Da diil bir sıra bän yardım edärdim çalmaa gagauz türkülerini orada da. A, ne gözäl. Bilerim, ani Pridnestrovyeda gagauzlar bulunarkan, onnar büünkü gündä dä hep dostlukta bir erdä tutunêrlar. Tutunêrlar biri. Tutunêrız, dooru. Bir sıra yardım ettim vermää ekzamen dirijirovanie Nikolay Tumba, büünkü gündä o direktor DK evindä. Neredä? Avdarma küüyündä. Avdarma küüyündä. Bitirdi. Biz o zaman orkestraylan orkestrovka biri yaptı o. Da çaldık "Benim küüyüm" Seröjanın uzun türküsünü. Gözäl türkü. Sora, bir yıldan da sora выпускник Dmitriy Bejinar bir sborniktän, gagauz sbornik nesaydı vardı bir, da oradan o ayırdı bir türküyü, verdi bana notaları. Te bunu yapacez. Bän yapacam aranjirovka. İki akordeon çalardı. O verärdi ekzamen, akompanement, gosekzamen. Angı türkü için söleeriz? "Sana sevdam", kadınca "Sana sevdam". Bän işittiykän onu, pek, pek onu sevdim. Geçti 10 yıl, alelem taa çok, ne 10 yıl. Da unutmadım bän onu. İstedim yapmaa kendi versiyasını, kendi yaşasın, yaşasın taa ötää türkü. Bän var işittiydim da öbür orkestralar çalardı, "Serin su" çalêr bu türküyü, ama laflar da diil bölä. Bän çaldım nicä sborniktä. Notalar, laflar, hepsicii nicä orada. O toplam kiyadına koymaa deyni notaları, bütündän bu lafları, onnarın avtorları lääzım olsun. Semön Pometko muzıka, hem dä Pötr Mosin peetlär. Lafları. Görersiniz mi, bu insannar, angıları kendi ömürünü yaradıcılıa baaşlêêrlar, muzıkaya, nicä raametli Semön Pometko, Pötr Mosin dä gözäl lafları, gözäl şiirleri yazêr, angılarına muzıka konuldu, büünkü gündä türkülär çalınêrlar. Nicä olarak avtorluk türküleri zamandaş soyuna, nicä dä halk uuruna bakarak, ama bu türkülär yazêrlar, bu yaratmalar yazêrlar. Neçin bu türküyü ayırdınız? Neylän o kadar içinizä kondu? Var mı sıracıklar, angılarını sevdiniz mi? Aklınızda mı kaldı, muzıka mı kaldı? Ne beendiniz onda? Hepsi türkülerimi beenerim, türküleri. Alelem pek severim ana tarafımı. Ana dilini? Ana dilimi. Çünkü gagauz dilindä çalêrsınız. Üç türkü var, angılarını biz işideriz, ama onnar da hepsi gagauz dilindä. Saa olasınız, Darya. O zaman teklif ederiz sizi bizim studiyamıza. Bu türküyü sesleyelim. "Sana sevdam". "Sana sevdam". "Sana sevdam". Gagauz kadıncası çalêr Darya Bratunova. Gagauz kadıncazı Darya Bratunova, gözäl sesinnän, gözäl gagauz kızı, gözäl yaratmayı, angısını yarattı Semön Pometko hem dä Pötr Moyse, taa bir sıra çıktı üzä. Saa olasınız, ani cannandırdınız bu türküyü. Gençlär çalarkan gagauz milli türkülerini, gagauz yazıcıların, kompozitorların türkülerini, bu taa bir eni adım, eni yaşamaya kompoziţiya. Darya, bilerim, ani geçti ki, açan studiyadan çıkacaa zaman sölediniz, ani te şindi isteerim gitmää da yazmaa o türküyü, dayanamêêrım, isteerim, geldim dä isteerim etiştirmää, çok işlär yapmaa. Ölä dä oldu. Ölä dä yaptık. Da biz buluştuk Konstantin Duşkoylan, o yaptı aranjirovkayı bu kadınca. Sana sevdam, da biz gittik, yazdık sesimi. Bir aftadan sora hazır türkü çıktı. Soţsetlerdä siirettik. Gerçektän gözäl türkü olmuş. Sesiniz dä käämil, hem dä öter dä gagauzça öter. Çok saa olasınız. Bän pek beenerim, nicä Konstantin Duşko işleer. Onun için dä ondan tutêrım baalantıyı. Baalantıyı da. Oldu da dostum, oldu nicä profesional, o pek islää. İlin işlemää insan, açan duyêr hem dä biler, işider, naşey ondan isteerlär. Da. Bän bilerim, ani siz pek cuvapçı yaklaşêrsınız nicä türkülerä, çalıştırêrsınız onnarı, ölä dä giimnerä. Büün çok gözäl giiminiz var. Bu kadınca yaklaşêr da gözäl millet rubası da. Çıkacı da, ama etiştirämedim, verdim, isteerim kendi giiminiz. Giimini, одежду народную, halk rubası, halk rubasın, ruba olsun bendä dä. Olacek mı? Olacek. Ne yapêrsınız? İşleersiniz mi bunu? İşleeriz dä, dikerlär. Bu aftada da olacek. Bu afta dikerlär, olacek. Alacam onu ötää. Yanınıza, Rossiya mı? Da. Nedän? Orada da çalacam beki halk bizim türkülerimi. Beki varsa da olacek onlayn konţert, bän büük havezlän pay alacam. Katılacınız. Göreriz, ani birazcık pandemiya durumu bizdä genä kötüleşer. Diil sade bizdä, bütün dä dünnedä. Olası da onlayn oluşlar, hazır olacınız. Hazır olacam. Türkülär yavaş-yavaş hazırlanêrlar. Giim dä olacek. Darya, başka bir şeylän işleersiniz? Türkücülük uurunda. Düşünersiniz, beki fikirleriniz var. Gagauz dilindä? Gagauz dilindä, rus dilindä olsun, diil önemli. İsteerim, taa kendi türkülerimi isteerim. Var da konkurslar. Biz büüyeriz, biz, nicä demää, развиваемся, растём, не останавливаемся. Bilerim, ani az vakıdınız kaldı burada vatanınızda bulunmaa, nelär etiştirdiniz yapmaa, nelär etiştirmediniz. Taa çok var nicä dä yapayım. Ama ne ka oldu, ölä dä islää. Bilerim, ani sölediniz, koydunuz neetinizä bu türküyü yazmaa. Türküyü yapabildiniz, çıkardınız. Bu da bir büük plüs. Nesoy baalantılar kurêrsınız mı Gagauziyanın yaradıcı insannarınnan, peetçilerinnän, muzıkantlarlan, kimnän yakışık ötää dooru da işleersiniz? Födor İvanıç Marinoglu oldu nicä dost. Pek, pek var nicä lafedelim birkaç saat ondan. Te Konstantin Duşko, Piterdä var Beşgöz küüyündän Nikolay Çalık. O burada çok yıl oynardı, o profesional muzıkant. Другой деятельностью занимается в Петербурге orada, ama muzıkayı unutmêêr. Brakmêêr. Onunnan da birliktä mi çalışêrsınız? Baalantıyı mı tutêrsınız? Tutêrız, tutêrız. Orada da gagauzlar biri-birlerini brakmêêrlar. Brakmêêrlar, toplanêrlar, isteerlär, onnar da isteerlär işitmää bizim muzıkayı. Da te Nikolaylan biz yaptık bir grupa orada Piterdä, biz Balkanı. Ölä, так назвались. A, ne gözäl. Balkanı neredä acaba çıkacek, gösterecek kendi becermeklerini? Taa çok düünnerdä bölä biz, bölä uurlarda, da, buluşêrız. Ama açan te gagauzlar isteerlär toplaşmaa, bir повод какой-то. Biz oynêêrız, çalêrız gagauz türkülerini. Orada da gözlersiniz? Pek. Orada çalêrsınız. Te bu baalantıyı kendi duuma erinnän, ana dilinnän, kultura çalışannarınnan koparmazsınız, çok ii olacek gelecää dooru da. Dooru, savaşacez. Şindi döndüü zaman nelär yapacenız? İşim bekleer, uşaklarım bekleer. Hergünkü yaşamaya dönersiniz. Da. Ölä, ama gidärkän buradan nelär alacenız kendi duuma erinizdän? Şarabı. Bekleerlär mi? Bekleerlär. Etiştirdiniz buluşmaa, umut ederim, ani hepsini. Buluştuk, etiştirdik. Yaptık ekskursiya bütün Moldova, bütün Gagauziya. A, o zaman yazınız hem dinnenmäk vatanınızda oldu başarılı. Oldu da dinnenmäk, oldu da konţertlär. Valkaneştä, Ötüliyada yaptık, da o diil iş, o dinnenmäk. Dinnenmäk. O insannara bir yortu baaşlaması. Sevinerim, ani bu takım duygularlan gideceniz burada da, var umudum, ani tutacenız aklınızda, çünkü geçän yıl gelämediniz, iki yıl öncä sölediniz, erinizdä bulunmadınız. Yolunuz açık olsun, hem dä ne koyasınız niyetinizä, mutlaka hepsi aslıya çıksın. Çok saa olasınız, sizä dä saa olasınız. Sizä dä gagauz türküleri için. Darya Bratunova Eni gün programanın musaafiriydi studiyamızda. Daryayı geçireriz, programamız da ilerleer.